Hi, James. Ilongga ako. Ilongga ako. Ilongga ako, mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Mahal kita. Taga saan ka ba? Taga saan ka? Hi, Tom. Good evening. Good evening, Tom. Hi, Marcos. Hi, Henry. Good eve. Welcome sa live. Nagugutom na ako. Hi, Erwin. Hi, Kim. Hi, Baron. Welcome sa live. Good evening sa inyo. Ang taga Mindanao ka, gali. Taga Mindanao, ikaw. Mahal kita. May asawa o wala? May anak po. May asawa din po. 2 dosena po yung anak ko. 2 dosena na po yung anak ko. Hi! May asawa o wala? Agoy. Aray ka. Aray ka. So sexy, my love. First part of my body. Na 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 na. Hi, ID Chubby. ID Chubby. Hi, Chubby. Chubby. Hi, Chubby. Good evening. Hi, Alex. Hi, Jason. Good evening. Hi, Joel Kalpa. Welcome sa live. Mag-end ako 20 minutes. Jay, andyan ka pa ba, Jay? Jay, bagsakan mo naman ako, Jay, oh. Jay, maawa ka na, oh. Para lang sa anak ko. Para lang sa anak ko. Bigyan mo naman ako. Jay, 2 dosena yung anak ko. Bagsakan mo naman ako. Hi, Marlon. Good evening. Welcome sa bingo. Thank you, Jay. Thank you very much. Thank you, Jay. You're the best talaga. Thank you, Jay. MG Del. Hi, MG Del. Welcome sa live. Good evening. Thank you, Jake. Thank you, Jake. Standby lang si Jake, ah. Asan na si Mel? Mel, andyan ka pa ba, Mel? Mel, are you here pa ba? You're here pa ba? Hi. Hi, John. John, thank you, John, oh. John. John, you're the... Thank you, John. Thank you. Thank you ulit.
Thank you, John. John, John, John. Hello, John. Hi, John. John. Pwede ba bagsak ulit? Para lang sa anak ko. Para lang sa 2 dosenang anak ko. Hala, thank you. Thank you very much. Thank you, John. Thank you, John. Salamat ng marami. John, andyan ka na naman. Ba't di ko maiwasan tumingin sa iyong liwanag? John, andyan ka na rin. Thank you, John. John. Hi, Rain. Dyan ka pa pala, Rain. Maya, Rain. Chat kita, Maya, Rain. Matutulog ka na ba, Rain? Chat kita mamaya. Laro tayo. John, thank you very much, John. John? John. Basta sa letrang J yung pangalan daw, ano daw yon? Mapagbigay. Aba, mapagbigay. Thank you ulit, ah. Thank you, John, ah. Hey, bro. Kita yung bro ko. You're the best. You're the best, John. Thank you, John.